Usondele uYehova kwabo bantliziyo zaphukileyo. Uyabaphakamisa abo baphelelwe lithemba. Mzi wakowethu, rhabula ungafinci kulo vimba ndiniphathele wona ngale ntsasa. Othe wacholwacholwa likhaya, waze ngovelwano olunzulu watshicilelwa ngumzi wabangcwabi uKamva Lethu Funerals. Thandazani ngamaxesha onke ningayeki. Ukonke lumi njalo isizukuzuku sikaTyalundwendwe walibona ilanga ngomhla we-6 zikaJanuwari 2023. Ezalelwa kwidolophu yaseMzinto eScottburgh. Ezalwa yintwazana yakwaTshezi egama layo linguBuseka kaTyalundwendwe kunye netyendyana lakwaGadi ogama layo linguAndile wakwaMngeni. Makabongwe uThixo, uYise weNkosi yethu uYesu Krestu, onenceba nofefe, okwangumthombo wentuthuzelo. Yena uyasithuthuzela ezimbandezelweni zethu zonke. Utshonelwe lilanga emveni kwengulo emfutshane ngomhla wokuqala kwinyanga kaFebruwari ngo-2025. Le mveku ishiya ngasemva abazali bayo, umakazi, umalume kunye noomakhulu bayo. Azesule uThixo zonke iinyembezi emehlweni abo, kungabi sabakho kufa, sijwili, kukhala nantlungu, ngokuba izinto zokuqala zigqithile. Lala kakuhle Matshezi, Makiti, Njilo njilo ntaka zolwandle ungathi siyahlala kanti ziyesuka. Sibiya ngodaka ngenxa yokuswela amahlahla. Oh mntu womlambo, ntaka emnyama edlala emafini, kwenkweze yacandizizipha. Umda ubuwubekelwe uwufezile. Sohlala sikukhumbula. Thixo ova izikhungo, ndiza kuwe ngentliziyo etyumkileyo. Ndiyazithoba kuwe, pholisa ubuhlungu bentliziyo yam. Ndibiyele undingqonge ngobuwena bothando lwakho. Ndiphe amandla wokujongana nosuku ngalunye. Undincede ekubambeleni kwiinkumbulo zosana lwam. Kuba ndiyazi ukuba wena usondele kwabo bantliziyo zityumkileyo. Kwaye ndithembele ekulungeni naseluthandweni lwakho. Zihlobo nani zalamane zomzi wakowethu, thuthuzelekani, aluhlanga lungihlanga.